الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъер жакъасеб фаслу ккола ва нахъ рачӀунел дарсалги бищунго кӀвар бугеллъун жал рикӀкӀизе бегьулеб жакъа нилъ ругев заманаялъ. ГӀабдуллагьил ХӀаддадица фаслун абун хадубехун рехсулелдасан ккола: «ولتكن لك أيها المريد», дуе букӀайила, ле мурид, «عناية تامة», тӀубараб кӀвар, «بصحبة الأخيار», лъикӀал гӀадамаздехун гьалмагълъи гьабиялдалъун, «ومجالسة الصالحين», лъикӀал гӀадамалгун дуца гӀодовчӀи гьабиялдалъунги, «الأبرار», жал лъикӀал. Гьабу жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб масъала, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъ бицухъе, Абу Давудица, Тирмизияс жиб бицулеб бугеб: «المرء على دين خليله», чи жив вукӀулила жиндир гьалмагъ гьудуласул диналда, «فلينظر أحدكم من يخالل», мун балагьейила, нужер цуяв балагье лъидехун нужеца гьалмагълъи гьабулеб бугев абун. Цо тӀарикъаталъул устарасда аскӀов вачӀидал, гъозул русулъа цуяс абула, жинда гӀадамазила мекъияб идеологиялъул чийин абулеб бугин абун. Дос абулеб буго цинги аскӀов вукӀарасдехун, кӀиявгоги МухӀаммад кколеван гъох. Дуда абулищин МухӀаммад гьединан, ас абула, абуларин абун. Цинги гъо устарас абула, гьав цуяв МухӀаммадидехун вуссун, дудасанги абуларила дозда аскӀове къачӀого чӀанани, бичӀчӀулев гури. Дидасан адин абула, дадин абула абун чи хӀинкъизе кколаро, хӀинкъула кида? Жиндилъ доб унти бугеб махалъ. Гьеб махалъ хӀинкъула, доза аскӀове къаге, доза аскӀове къачӀеб махалъ лъицаго щибго жо абулар. Нижги 7 суналъ Сириялда рукӀарал чи ру, жеги дида цониги чияс я салафиявин, я вагьабиявин абичӀо. Гурищха? Абуниги дун хӀинкъизеги хӀинкъуларо, тӀохде балеб цӀад гӀадинан, щегорелъидал цӀугьур гьечӀунани, цо чиясда цӀугьур цӀугьурин абун гӀадамал ахӀдеялъ гъосие ургъел щиб гъосда лъалеблъидал, жинда жив цӀугьур гьечӀевлъи Аллагьасдаги лъалеблъидал. Гурищха? Хадубцинги лъабабилеб часть букӀула лишних, лишний. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Кинавха гьудул? Гьеб Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамазда рехсулелдасан ккола: «لا تصحب من لا ينهضك حاله», дуца гьалмагълъун ккоге жиндир хӀалалъ мун вахъизавуларев чи. Ай душевное состояние, рухӀияб жиндир хӀал чӀунтарав, сункарав чи дуца гьалмагълъун ккоге. «ولا يدلك على الله مقاله», жиндир кӀалъаялъ, каламалъ Аллагьасде мун тӀувитӀуларев чиги дуца гьалмагълъун ккогейила. Шурнуби абун кӀудияв Аллагьасул вали, тӀарикъаталъул устар вукӀарав вуго, дос гьелъие гьабулеб шархӀ ккола, дуца гьалмагълъун ккогейила, жиндир хӀалалъ мун вахъизавуларев чи тӀадегӀанаб гьиммат кӀваралде. ТӀабигӀат цуяб-цуялъ бикъулеб букӀулила, гӀарабазул шагӀирас абухъе: «Бунайя, ижтаниб кулла зи бидгӀатин», дир васила, мун кинабниги бидгӀаялъул бетӀергьанасдасан рикӀкӀалъ, «ва ла тасхӀабан ман бигьа юсафу», дуца гьалмагълъиги гьабуге гьелдалъун сифат гьабулев чигун, «фаясрукъу тӀабгӀука мин тӀабгӀигьи», дур тӀабигӀаталъ гъосул тӀабигӀаталдасан бикъула, «ва анта бизалика ла тагӀрифу», дуда гъоб лъазеги лъаларугуйнаб. Цониги чиясе нужее бокьуларо, нижеца туберкулезный больницаялде витӀизе цо анкьица щиб гьабизе, дова хӀалтӀизе бокьули? Кинавго хӀинкъизе вуго, ине ккаравги ула, я цӀикӀкӀун гӀарац кьулеб букӀун, я дов чиясул адаб теларинамх, бокьун чи улар, улевиле? Жакъа нилъеда лъазе ккола дуниялалъул къуял чиясдасан ручӀи гьеб бигьаябу, ахираталъул абадияб рукъ чиясдаса бурчӀичӀебгӀан заманалъ. Гьел жинца хъвалеб буго шархӀалда, дуца кквейила шайхан гӀарифан, хадуб бачӀизе бугеб киниги, гьалмагълъун ккве дуца Аллагь лъалев шейх, юнгьилука хӀалу, жиндир хӀалалъ мун вахъизавулев, яги камалаталде щварав мурид, живгун гӀодов чӀарав заман я чӀанда жинца бицуларев, малаягӀни бицуларев, дур гьиммат букӀизейила Аллагьасдехун кидаго бухьаравлъун, буссаравлъун. Цинги мунги вукӀине хӀакъикъаталда гьесда аскӀове мун хьвадиялдалъун Аллагьасдехун дур вусси даимавлъун, кинабниги амру-ишалъулъги мун вукӀине Аллагь гуресде мугъ чӀваларевлъун. Щейила, щайгурелъидал гъов чи вукӀиналъе гӀоло Аллагь лъалев чи жиндир хӀалалъги кӀалъаялъги мун тӀувитӀулев Аллагьасде, гурищха? Гьединав чи балагьизе ккола. Жакъа нилъер щиб буго, бечедасдаса бечедав гьудулги кквела, цинги хъулухъ бугесдаса хъулухъ цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарав хӀакимги кквела, цинги гъосие къварагӀила жив гали тӀамун Аллагьасде щун ватизе. Гьелъ хъвадулев хадуги: «ФасухӀбатул ахъяр», лъикӀал чагӀазулгун гьалмагълъи гьабиялъул кутакаласан кӀудияб аслу бугеб жо бугила тӀарикъаталъул нухалъулъ, дол квешал гӀадамаздехун гьалмагълъи гьабиялъул кутакалдасан кӀудияб аслу бугеб киниги, ай, квешлъи балагьал тӀаде цӀаялъулъ, гьелъ мун нахъе-нахъе, нахъе-нахъе мун цӀалила. Нахъе-нахъе. Гьелъ абунила Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хадусеб хӀикамалъул гьадинал рагӀаби: «Руббама кунта мусиан», цин-цин мун вукӀулила квешаб тӀабигӀат-гӀамал дуца гьабулевлъун, «фа аракал ихсана минка», дудасанила гъоб лъикӀаблъунги бихьизабулев вугеб, «сухӀбатука», дуца гьабураб гьалмагълъиялъ, «ила ман гьува асвау хӀалан минка», дудасан хӀал квешасдехун дуца гьалмагълъи гьабиялъ. Дудаса цо хӀал квешасдехун дуца гьалмагълъи гьабиялъ миллиардал рикъулев, дуда цинги доб 100 000-гоги, 1000-гоги, 10 000-гоги доб кколила цинги хӀур абун, гурищха? Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола мун вукӀайила гӀибадаталъулъ дудасаги цӀикӀкӀун гьабулесде балагьулевлъун, цинги мун вукӀине цӀакъ бахъулевлъун вукӀине, дуниялалъул ишалъулъ мун вукӀайила дудаса дагьаб кьурасухъ балагьулевлъун, цӀикӀкӀун кьурасухъ балагьичӀого дуе кьураб дагьалъе шукру гьабулевлъунги вукӀине. Гьеб нилъеда гьаб бакӀалдасан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Хадубехун нилъеда лъазе ккола лъикӀаб гьалмагълъи, гьеб букӀин матӀу чи вихьулеб. гьединанго нилъее бужилъиги букӀула нилъ къусунгутӀиялъе. Гьолу нилъее сангар гӀадин эсел чи, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, имам АхӀмадица бицухъе, цинги санад сахӀихӀияб хӀадисалъулъ: «لا تصاحب إلا مؤمنا», дуца хӀакъикъияв муъминчиясдехун гурони гьалмагълъи гьабуге, «ولا يأكل طعامك إلا تقي», Аллагьасукьа хӀинкъарас гурони дур тӀагӀамги кугегилан мун. Гьекъолдухъабиги ракӀарун вукӀугейила, анашисталги ракӀарун вукӀугейила, саяхъалчиги ракӀарун вукӀугейила, нардазул агьлу гьеце цугидал гъолги ракӀарун вукӀугейила, дуца гъозул кванан, гъоз дур кванан къиямасеб къуялъ дагӀбадулал гӀемер гьарулеллъун гурищха? Къуръаналъул аят букӀи хал гьабун: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Къиямасеб къуялъила доб дуниялалъул гьудулзаби Аллагьасе гӀоло гьечӀел дагӀбадулал рукӀулила, ас къусизавуна, ав цуяс гьечӀо дуца къусизавуна абун, Аллагьасукьа хӀинкъарал чини хутӀизан. Гьелъ Аллагьасукьа хӀинкъарал кквейила. «وكن», мунги вукӀа, «شديد الحرص على طلب شيخ», дуца устар тӀалаб гьавиялъулъ. Устар тӀалаб гьавиялъулъ. Цинги чи вукӀине ккола жив тӀувитӀулев хӀакъикъияв тӀарикъаталъул устар жинца тӀалаб гьабулевлъун. «شيخ صالح», лъикӀав. Устарин абун рагӀанщинав чиги тӀалаб гьабиларо, лъикӀав вугищ дов гьечӀищин абун хал гьабила. ЛъарагӀаз абула, яхши яман абун гурищха? Яхши валагьулев вукӀина яман валагьичӀогоха. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ муридги жив вукӀине ккола жинца кӀванагӀан цӀуна-къуни абулевлъун жив вугеб нухалъулъ, сулукияб нухалъулъ. Гьелъ Анваралда жаниб ал-Имаму ШагӀранияс 210-абилеб страницалда хъвалеб буго жакъа нилъее кӀвар бугеб: «كيف يستنير قلب المريد», муридасул ракӀ кинила гвангъулеб, «وهو يأكل من كل شيء وجده لا يسأل عنه». Бата-батарав кколев мурид вуго киса абун цӀехечӀо гурищха? ГӀурдаде биччараб хӀайван гӀадинан, кинила гъосул ракӀ гвангъулеб. Хадубги хъвадулев Анварул Къудсияталда, гьебго страницаялда цо чанго мухъалдасан, Ас-Сарию СакъатӀи жив вукӀанила жинца абулевлъун, цебехун нилъеца бицараб абураб киниги, «قد توعرت الطريق», тӀарикъаталъул нух жиб лъугьанила гӀадамазда гьуркьуб, цинги гьаб заманиялъул захӀматалъун, «في زماننا هذا على أكثر المريدين», гӀемерисел муридзабаз. «فقنعوا», жал разилъанила, «باسم الإرادة», цохӀо мурид абулеб цӀаруда разилъун чӀанила гъол. «ولم يطالبوا أنفسهم بمعانيها», гьеб мурид абулеб жоялъул мурад щиб? Гьединго гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабиги батӀалъи гьечӀо, цохӀо студент абураб жоялда гӀунчӀизе бегьуларо, щал кколел студентасул шурутӀал, кинав гъов студент вукӀине кколев, къуй-лъабаб гуриялъ мадрасалда кванан дарсги цӀаличӀого гъосие вакъфу хӀалаллъулищ, хӀалаллъуларищ? ХӀарамаб жоги ункъо суналъ кванан хадувехун гъосул вали вахъулищ, вахъуларищ? БичӀчӀулгицин бицун нужеда? Гьеб лъазе кколила. Жал разилъун чӀанила باسم الإرادة, мурид абулеб цӀаралда, ولم يطالبوا أنفسهم بمعانيها, жодоца тӀалабги гьабичӀо жодор нафсаздасан гьелъул магӀнаялдасан бугеб сут, мурад, ففارقوا السهر, жал ругила къасе сурду ручӀиялдасан жал ратӀалъараллъун, وافترشوا الرخص, къасе радакье рахъичӀого кьижун рукӀулел ругила, ва жодоца жодего рухсаби рачулел ругила, кинахун бачаниги рухса гӀузру, рухса гӀузру, рухса гӀузру. Гурищха? Гьеб бугила бачулеб. ومهدوا لأنفسهم التأويلات, жодоца жодорго нафсазе таъвилал гьарулел ругила. Адинан, дадинан, гъадинан кинахун буцаниги асул рахъале батулев вугила щиб жо, гъолъул тавилха, тавил ккола цо жоялъул бусулеб магӀна, فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, сарию сакъатӀиясе бабулеб буго, цинги азаралда хадусан абац цебего жакъа нилъер заман кин букӀинаро. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. ТӀалаб гьабилила шейх лъикӀав муршидин, ай жинца халкъ иршад гьабулев, насихӀин, жинца насихӀат гьабулев, насихӀат кьулев гъодинавги тӀалаб гьабила жинца тӀалаб гьабулев заман ящив, цинги ха тӀарикъаталъул устар, гӀарифин бишаригӀа, шаригӀат жинда лъалев, хӀицӀ вакъарав жагьилчиги гурил. Анварул Къудсиялъул 64-абилеб, 65-абилеб страницалъ ШагӀранияс хъвалеб ккола, Жунайдул Багъдади жив вукӀана жинца абулевлъун: يحتاج من يتصدر لأخذ العهود وتلقين الذكر وإرشاد المريدين. ХӀажалъулила жинца муридзабазухъа къутӀабиги русулев, зикруги малъулев, муридзабиги тӀуритӀулев жив вукӀизе, أن يكون متبحرا في علم الشريعة, шаригӀаталъул гӀелму бичӀчӀаравлъун жив вукӀизе. Гьелъ устар абулеб маха какил арканалцин лъаларев чи вукӀизе бейилищха? Бегьуларо. Динияб бичӀчӀи бугев чи вукӀизе кколила ще, жив къаид вугев замане жив гьечӀого вукӀине жинца гъол къусизарулевлъун. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола жив рогьалил какде анила цо къуялъ къасе жинда тӀаде рачӀулел фуюзатал жив бакӀги гьавун вукӀун тӀухьи гӀадинан, хадуб цӀан хӀетӀеги ще, устарги вачӀулев гьечӀин абун, муридзаби жамагӀаталде рачӀичӀого чӀезе гурин абунха. ЧӀезе гурин абун. ХӀакъикъаталда жиндие гъосие гӀузру бугониги гъоб бакӀалда ще, нахъ ругел гӀадамал мекъса ккечӀого рукӀизе. Гьелъ тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб ккола, устарзаби кӀиго батӀиял рукӀула, цо рукӀула атбагӀал ругел, цо атбагӀал нахърилълъулел чи гьечӀел, нахърилълъулев чи вугев устарасе бегьуларила жинца батӀа-батӀиял жал гьаризе, жив сабаблъун гъов муридзаби мекъса ине рес бегьулеб бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. لأن له في كل حركة ميزانا شرعيا, гьесие букӀиналъе гӀоло жиб-жиб жиндир хӀаракаялъул шаргӀияб весаб. Устар вугинги абун, дол шаргӀиял весаби хьур-хьуриялъусун гурдунисан къватӀире хизе ругел жал гьечӀила. БичӀчӀулев гури? Киналго руцӀцӀунизе лъурал жал. ومن قال, щив чи вугониги жинца абунха, муташайихаздасан щив чи вугониги жинца абун, гьаб заманиялъ, гьеб буго Жунайдул Багъдади вукӀараб заман, щив заман буго. إن هذا الأمر ليس هو بشرط في التلقين, гьеб зикру малъиялъул шартӀ гьечӀин абун, لكونه لا يقدر عليه, жиндир гьелда хӀал кӀоларин абун, قلنا له, нилъеца гьесдехун абилила: قد نسبت أشياخ الطريق من السلف, салафу салихӀуназдасанила тӀарикъаталъул силсилаялда рукӀанщинал чи дуца гӀунтӀизарулел ругила إلى الجهل, жагьиллъиялде. Лъалареб мехалъ чи жагьил вукӀине ккеларищха? وهذا يقع فيه كثير من برز للمشايخة, гьаб бугила гӀемер устарлъи гьабизе лъугьулел чи гӀемерисел жал кколев заман. Жиги-жуги руччабигицин лъугьулел устарлъалаби гьаризе, вирдал кьезе, какил рукну-шартӀ лъаларел. Цинги цо кӀигояв ун вукӀарав нижер лъомухъалъул цо муташайихалъе щиб абизейин абун, долъие насихӀат гьабизейин абун. Дозда хадув ула цояв аскӀов вугев районалъул долги ралагьун, дов хадуварас бицулев долъул дурайила жинда дола танила кӀиявго урбадаги ччун геникулев, бичӀчӀулев вугеви? Я. Урбадаги чугени тӀама букӀулев къагӀидаха муташайихалъул дуба кварахъ. Дол вирдал кьули гӀадамал рукӀун, насихӀат гьабизе арал ал долъул гениги урбаги кколел. БичӀчӀулуго нужеда? Гьединаб заман буго гьаб рекӀеде ккара-ккарас, рекӀеде ккара-ккараб гьабулеб. Цинги, бигъайри хӀакъин, хӀакъги гьечӀого, гьедин ругила гӀемерал, фаякъулу, гъоз абула, гӀан кулли шартӀин раагьу, бихьанщинаб шартӀалда абула, фи макъамин минал макъамазулъ букӀине кколеб, гьаза лайса бишартӀ. Хавфан ан яфдахӀа нафсагьу байна ннас, гӀадамазда гьоркьов жив къватӀив чӀваялдаса хӀинкъун, валав аннагьу кана мутааддибан, гъов адаб бугев вукӀарав анани, лакъала, жинца абилан, гьазал амр ла накъдиру гӀалайгьи, гьаб иш нижеда кӀолареб буго. Сумма ятлубу лагьу шайхан, цинги жинца жиндиего учитель тӀалаб гьабизе вукӀана, бибаладин лагьу, жив вугев шагьаралъулъ, лиюсилагьу илайгьи, жив гьелде щвезавизе, кама даража илайгьи ас-садикъун, садикъунал гьелде арал киниги, ай садикъунал, ритӀухъал гӀадамал гьелде арал кинигила гъос тӀалаб гьабизе вукӀана. Гьеб нилъеда ще гъосул унти, мекъияв чиясул унти кутакалдасан бахулеб букӀула, гъосдехун гьабураб гьалмагълъиялъул зарал кӀудиябги букӀула. Гьеб нилъеда лъазе ккола, гьес Сайфулла Къадияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, гьединал гӀадамал ругеб русулъгицин чӀугейила сордубан. БичӀчӀулугебила? Щегъо, ШагӀранияс хъвавухъе, тӀарикъаталъул агьлуялъ абуланила, ситтуна мин марадати шайтӀан, 60 щетӀадул къусараб, бищун къусараз, ла юфсидуна ма юфсиду къаринусу, цо квеша гьудулас фасад гьабулеб жо гъос фасад гьабуларил. 60 щетӀаца гьабулареб жо гьабулила цо квеша гьудулас. Фи лахӀзатин, лахӀзаталъулъха, лахӀзаталъул цо квеша гьудулас цингиха гьабулеб жо зарал 60 щетӀаца гьабуларил. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе лъазе кколеб. Ва ситтуна мин къуранаи су, 60 квешав гьудуласги хвезабуларил, ла юфсидуна ма туфсиду нафс фи лахӀза, чиясул жиндирго нафсалъ лахӀзаталда хвезабулеб жо. Гьеб хвезабуна иблисалъул чанго азарго суналъ гӀибадаталда жиб букӀараб, жиб гъосдаса лъикӀаб бугин анайин абиялъ. Гурищха бугеб? Анайин абиялъ. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ГӀабдулкъадир Сафадияс абураб ккола: «Усика мин нафсика», дица дуе васият гьабулеб буго дур напсалдасан, ихӀзар, мун цӀуне гьеб напсалъул заралалдасан, инналладгъата, гьеб напсалъул хӀанчӀи, хӀунчи, бурхьица гӀадинасеб, фавкъа ссагӀири ва анвагӀи ссумумати, чанго батӀа-батӀияб загьруялдасаги, чанго жужахӀалъул цӀадул гӀазабалдасаги кӀудияб бугила напсалъул хӀанчӀи. БичӀчӀулуги? Напсалъул хӀанчӀи. Гьелъ хӀинкъун рукӀулукӀарал цере рукӀарал гӀадамал. Хадуги ШагӀранияс хъодулу: «Факун, я ахи, мун вукӀа, дир вац, фатӀинан, цӀудурав, ва ла тужалис илла ман раайта ягӀмалу бигӀилмигьи, гӀелмуялдалъун гӀамал гьабулев бихьарасда аскӀов гурун мун гӀодов чӀуге, гаргачгун гӀодов чӀугейилан». БичӀчӀулугби? Гаргадизе букьаразе лъалил. ВахӀзар минал игътирари, мунги цӀуне гуккиялдасан, биман, гьев чиясдалъун, ла юрагӀи залика минал фукъара, муридзабасан, фукъараасан, гьеб цӀунуларел чагӀаздасан дуца цӀуниги тӀалаб гьабе. Ай, гӀелму букӀун гӀамал гьечӀездасан. Факъад кана сайиди Ибрагьимил Матбулияс абуланила тӀарикъаталъул устарас: «Иза хараджа мин завияти мурид», жиндир воспитательный школа завиялдаса мурид къватӀив вахъидал, ليتعلم العلم في جامعة الأزهر, ЖамигӀатул Азгьаралда гӀелму цӀализейилан. Гьанже гьаниса ин вуго цуяв, яги Шамале, яги Египетале, яги ГӀабдулгъафур ун вукӀара гӀадин Турциялеха, гурищха, яги дун вукӀара гӀадин Сирияле. Ин вуго. Гъос гъосие васият гьабуланила. Жив вукӀана, жинца абулевлъун, يقول له, жиндирго муридасдехун абулевлъун: إذا دخلت الجامعة, мун ЖамигӀатул Азгьаралде лъугьиндал, فاسأل عن علمائه, дуца цӀехе гъоб Азгьаралъул гӀалимзаби щал абун. فكل من مدحه الناس بالورع والزهد وقلة التردد إلى الأكابر, дуе гӀадамаз веццанщинав чи варагӀалдалъунги, зугьдалдалъунги, дуниялалъул цо чӀехӀе-чӀехӀияб гӀатӀилъиялъулъ ругел гӀадамазе хьвади дагьав вукӀиналдалъунги, فاقرأ عليه, дуца гьесдасан бусейила гӀелму. Гурищха? Гьеб бугила дуе гьуцӀу кьулеб най, амма гӀаксалда бугеб кьужун щиб абулеб? Нилъ балагьалъе ккеялъе сабаблъун бугеб. وإياك, мун цӀуне, أن تقرأ على من لا يتورع في مأكله وملبسه, мунги цӀуне дуца гӀелму тӀалаб гьабиялдаса, варагӀ гьечӀев чиясдасан кванаялъулъги ретӀиялъулъги. Щайила, فإنك تصير مثله على طول, цо заманаялдаса мун досда гурелъун ватулила. БичӀчӀулев гури? Дов аниса арав яхши, дове щварамаха яманида аскӀов халалъарамахалъ яман лъугьун ватулила. Гурищха? Квешав лъугьун ватулила. ЦӀакъ кӀвар бугеб жо буго. وإذا تعلمت العلم, дуца гӀелму лъазабидал, فاطلب طريق العمل به على يد الصوفية, гӀелму лъазабидал тасаввуфалъул агьлуялъул хъатикь дуца гӀамал гьабулеб куцги лъазабе, гӀамал гьабулеб куц. Теорияги, цинги дуца теория лъазабун хадуб, практика, гӀамал гьабулеб куц гъоздасан лъазабейила. فإنهم يقربون عليك الطريق, гьез дуе гӀагар гьабула Аллагьасде улеб нух. وإذا قال لك فقيه بعد ذلك, дуда абидал факъигьас гьелдаса хадуб, ماذا استفدته بعدنا من صحبتك للصوفية, жодор гӀелму бусун хадуб дуца щиб пайда бусараб гьел суфияздасайин абун, فقل له, дуца гъосдехун абе, استفدت منهم حسن العمل, дица гъоздасан бусанила берцинаб гӀамал гьабулеб куц. Гурищха? Жакъа херай кӀудуятула миллионуха чанги цӀаларав чиясдаса гӀамал гьаби ругел. Херав чи ватула гӀелму цӀаличӀевгуниги миллионуха цӀаларасдасаги гӀамал гьаби бугев. ЗухӀабиги асрала, авабиналги асрала, тагьажудалги асрала, витрабиги асрала, итни-хамиза кӀалги аскула, лъамуцӀи кӀалги аскула, цугидабги асабула, ав цуясул щибго батиларо, минбарала адиги вахун цо красноречие хӀалтӀизабун гуро. ГӀамал кисесулъ батул. Я, чалма асул, цинги мегеж асул, халгӀат асул, гӀамал досул. Я, кин букӀулеб? БитӀун букӀулеби? БукӀулар. Гьелъ дуца абейла гъосдехун гъодин абулев, цинги факъигьасдехун, استفدت منهم حسن العمل بما تعلمته منكم, жинца гъоздасан берцинаб гӀамал лъазабунила гьабулеб куц нужедасан цӀалараб жуялдалъун. Гурищха? Нужеца цӀалараб жуялдалъун гӀамал гьабулеб куц гъосдасан лъазабунил. БичӀчӀулареб жо бугеби? Я. Гьеб гьанисан нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазеги кколеб жо. Гьев жив устар вукӀи салихӀин лъикӀав, муршидин тӀувитӀулев халкъ битӀараб нухалде, насихӀин насихӀат кьулев, цо жиндирго хасал масалихӀазе гӀоло хӀалтӀулев гурев, гӀарифин бишшаригӀа, шаригӀаталъул нух лъалев, салики литӀарикъати, тӀарикъаталъул нухалде жив лъугьарав, живгоцин тӀарикъаталъул нухалде лъугьинчӀев чияс малъун шаригӀат нилъеда лъалеби? Я, лъаларо, тӀехьги цӀалун чияв лъугьулев тӀарикъаталъул устар гьавизе. БукӀулеб гьединан? БукӀуларо. Гьаниб ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб гъобго Анваралъул цоги бакӀалда жакъа нилъ ругеб бакӀалъе къварагӀараб жо. Ва мин шанигьи, муридасул ишалдасан ккола, ан ла якънагӀа бихӀикаяти агьли тӀарикъаталъул хӀикаятал, къисаби рициялда гӀей гьабун чӀунгутӀи. Дуна муназалати макъаматигьим, гъозул макъамаздеги рещтӀичӀого. ТӀарикъаталъул стадиябаздаги рещтӀичӀого, шазилияб нус-нусги абун, цо молодняк вачӀулев вуго муракъабазул бицизе тӀехьги цӀалун. Яги латӀаифазул бицизе тӀехьги цӀалун. БитӀун вукӀулеви? Я, цо вачӀулев вуго хирургический тӀехьги цӀалун щиб абизе? Нусги бусун чехь бихъизе. Нужер цониги гьес бакьилеб жо? Я. ЧӀагояв хирургасул тарбиялъулъеги лъугьинчӀого, досда цадахъ жинца хӀалтӀиги гьабичӀого. Ва ясираха яхӀки ал-макъамат, живги лъугьун жинца макъаматал рицизе, хӀатта кааннагьу назалагьа, гъогъо рещтӀарав кин, баларав чияс кколелил гьав чиясул кутака макъам. Чанги гӀарабав чалмакъарав жиги-жуги аварагасул наслуялъул амуга тӀарикъаталъул бицулеб, амма муташайихазухъ жарихьул ютубас гӀебеде жуги кверги кундасул агӀтӀини ижаза ли зикринав, зикруялъе ижаза кьенав. ТӀалаб гьабулеб жо букӀули? Я, зикруялъе ижаза гьеце цугидаб. ГӀелмияб ижаза букӀа, тӀарикъаталъул ижаза букӀа, гьеб ккула кӀудулъи. Гьеб кӀудулъи жиб гьечӀо тӀалаб гьабулеб жо. ТӀалаб гьабунани Аллагьас гъов гъолде тӀамун тула. ГӀабдурахӀман ибн Самуратиде абураб киниги радияллагьу гӀанхуясдехун хӀадис сахӀихӀияб бугеб: «Ла татлубил имара», дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабуге, тӀалаб гьабунани Аллагьас мун элде тӀамун тула жиндир рахъалдасан тавфикъ гьечӀого. Жиндир рахъалдасан тавфикъ гьечӀо. Гьелъ устарлъиги тӀалаб гьабулеб жо букӀуларо. РачӀула фуланасухъе, нижее изну щекьуларе, гъозда депутатский книжка билагъав ккун букьа-букьарасе чӀван-чӀван печатги кьулеб. Гъолъ бичӀчӀула, гъол гӀадамазда бицулел рукӀи гурони тӀарикъаталъул правилаби авалалдаса ахиралде щвезегӀан режарелъун лъангутӀи. Фаинна залика мин акбарил къаватӀи. Гьедина мун щвечӀел бакӀал рицизе лъугьи, бищунго мурид къутӀулеб бакӀ гьеб бугил гӀалал муриди, муридасе къутӀи гьабулеб бакӀ. Ва гьува минан нифакъи вал хияна фи тӀарикъ, гьеб бугила тӀарикъаталъул нухалъул хияна. Неца къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясда цебе Хуласату адаб цинги цӀалула. Гьедингун Танбигьу саликин цӀалараб киниги гӀажамалъ хъвараб. Хуласатул адабалъул домахалъ ниж щвана цинги цо заманиялъ бакӀалде, дун жиги гъо бакӀалде щун гьечӀеб. Дие букӀана цинги гъо бетӀералда квалда кьаби гӀадинасеб жо, кин цӀайле дунго щвечӀеб бакӀ. Устарасдаги лъалеблъидал дун гъуве щун вугищ гьечӀебищилан мун. Неца гъосда цебе абуна гъов, эменин абуна, фулана бакӀ, диеги неудобно бугин цӀализе, щибин гъола гьабилев абун. Гъос абуна, баракаталъе цӀалун бачейин абун, цӀалун бачейин абуна гъос нижеда, ще, неца гъов цӀаланиги гъов дихъ гьенеккун вуголъидал. Гурищха, дун хатӀалъаниги гъос витӀизавизех. Амма дие гъов цӀакъ неудобный букӀана, цӀакъ санагӀалъ гьечӀеб букӀана, ще, цӀалиялъе гӀоло дидаги гъов бичӀчӀилищ? Гури вугев. Китабу никахӀ цӀалун абун бичӀчӀилищ? Цо нухагӀаги гъос чӀужу ячун гьечӀони. БичӀчӀили, АхӀмад? Я, бичӀчӀуларелъидалха. Гьеб бугила хияна, ва гьува минан нифакъи вал хиянати фи тӀарикъ. Гьеб бугила тӀарикъаталъулъ хияналъиялдасанги нифакъалдасан. Гьелъ нижеда цеве жинца абураб ккола, цо нуха нижгун вугеб замания живила, дир вас, гьаб молодой дибирзабаз рахъун халкъалда цереги тӀарикъаталъул бициялда жив рази вукӀуларин абун. Ще, я жодоцаго цӀалун мухӀканлъичӀеб, я жодое тарбия кьун устарасдасан щулалъичӀеб, я плюс гуреб, я минус гуреб жо бицизе цеве вахъун дов лъида вичӀчӀила, вичӀчӀизе вугевила? Я, вугев вичӀчӀизе. ثم цинги بتقدير أنه يحفظ مثل رسالة القشيري, ШагӀранияс хъвадулев, биччан тейила дов чи вукӀине Рисалатул Къушайри рекӀехъе лъалев, ГӀаварифул МагӀариф рекӀехъе лъалев тӀарикъаталъул тӀехь عن ظهر قلب. فهو صاحب علم, гъов вугила гӀелмуялъул бетӀергьан, لا صاحب سلوك, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав чи гъов гурила. فلا ينتج على يديه أحد إذا تصدر للمشايخة, устарлъи гьабизе гъов лъугьанани, гъосдасан цониги чиги вахъуларил. وهذا الأمر قد وقع فيه جماعة كثير من أهل عصرنا. Гьаб ишалъулъ гӀемерал кканила гӀадамал нилъер векалъулъ. ШагӀрани вукӀараб заман кив вугев 500 соналъ цеве. فالتبس على غالب الناس أمرهم, гӀадамазейила илтибас жубан ккана жодор иш. وعدوه من أهل الطريق, гьанже гъоб бицизе лъугьараб тӀухьдулги цӀалун гъоз гъол рикӀкӀулел ругила тӀарикъаталъул агьлуялдасан, لجهل الناس بمراتب أهل الطريق, гӀадамазда лъангутӀиялъ тӀарикъаталъул стадияби, даражаби. Гурищха? Общий куцалъ бицан, валлагь, хали, дов чи хали, унгого гьесие вали вугев, валлагь, досухъ изну батула, щиб тӀарикъатили лъалароха досухъ вугев, лъаларищ бичӀчӀун, гурищха? Дов щиб устабил? Хадув цинги цо чанго соналсан гьечӀониги муцӀасан даватло цо муташахасул кверги ккун, гӀатӀини ижазайиле гьавун, досда гурелъаро цоявго ватула, дос каранда кверги лъун, дос таваджугь абулеб мех-мех гьабизе гьавун. Гьеб гӀадамал релълъан хъаржу гьечӀи. Я. وأعرف شخصا, ШагӀранияс хъвалев вуго, жинда лъалила чи, جاءني من مدة يطلب الطريق إلى الله تعالى. Жиндихъе вачӀара цо заманиялъ тӀарикъат тӀалаб гьабун. Жинцаго нахъ къутӀанила, فرددته. Жинца гъосдехунги абунила, жинца Аллагьасдехун истихара гьабунила, жиндир ракӀ рахӀалъичӀила щиб гьабизе? Цинги дуе изну кьезе. فلم أقبله لعلمي بأنه لا فتوح له على يدي. Жинца абураб жуялъухъги гъав гӀенеккичӀила, жинца гъосда абидал дуе фатхӀу жиндасан гьечӀин абун. ففارقني, цо чанго заманиялсан ватӀалъана гъов жиндасан, цинги дагӀба бана церехун арал шайихзабазул цояс макьилъги вачӀун жиндие изну кьунила, талкъинги абунила таваджугьги ва изнуги кьунила гьанже гӀадамал дуца битӀараб нухалде тӀуритӀейин абун. Гьанже гъосда сорухъ цо-цо гӀавамал ракӀаранила, ще, тӀутӀал камураб заман букӀуларелъидалха. وجلس مجلس الشيوخ الصادقين, ритӀухъал шайихзабазул мажлисалда чӀулев гӀадин гъов чӀана. وصار بعض الناس من يجتمع به يقول, цо-цо гъосда сверухъ ракӀарулел гӀадамал лъугьана абизе, валлагьха, гьаб шагьаралда жанив единственный вуго устар гьевха. Вухаш, гьав цеве нилъеца бицаро. مع أنه لم يذق من مقامات الطريق شيئا, гъовги вукӀун щибго тӀарикъаталъул лъаларевлъун. وقد أرشدته مرات إلى أنه لم يأخذ الطريق عن أحد, жинца гьев тӀувитӀанила чанго нуха гъосул мурид абулев гъов чи ле, гьев чияс кидасанго бусараб гьечӀо, вац, гьесул эмен-эбел йохъ абун, гурищха, магӀнавиял. فلم يفعل, гъос гъов насихӀат бусичӀо, فالله يغفر له, Аллагьас гьесул мунагьал чурагила. Гьелъ гӀемерал мунагьал чукӀадги, мунагьал чурадги вугев дуниял вугев, нилъги гъозул чури, цинги ялъуре ккезе чӀезе бегьуларо. БичӀчӀулев гури? лъикӀ мухӀкан гьабизе ккола цин цо жо бусизегӀан. Гьелъ абуна, саликили тӀарикъа, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав. Заикъилил хӀакъикъат, хӀакъикъат жинца завкъияб куца чӀамурав. Камилил гӀакъли, гӀакълу камилавги вукӀизе ккола гъов чи. Букьа-букьарав цо ахӀмакъ устарлъун ккунги бегьуларо, бичӀчӀулев гури. Гъов вукӀине ккола гӀакълу бугев, гӀакълу камилавлъун вукӀизе ккола. Танбигьу саликиналда хъвадулев. Жабраил афандияс абуланин, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс бицуланила, иннал хилафата, тӀарикъаталъул иш, амру, устарлъиялъул, амрун гӀазим, гьеб бугила кӀудияб иш. КӀудияб ишха. Гьеб бигьаяб иш гуруго. Дагъистаналда гущинав чи вачӀулев цо чиясухъе, дого мушавара гьабулев вуго, досда дандбалев вуго, гӀакълу гьечӀев вугони гъовщинав чи кьурулъ гӀодов валарищ гъос? Я. Валарила. Гьедин гӀакълу гьечӀел ахӀмакъзаби рукӀаран 90-е годаласе жакъа щвезегӀан, гьаб Дагъистаналъул щиб лъугьун букӀинан? Я, тӀинкел лъугьун букӀина, рекӀеде ккара-ккараб гьабун. Цинги, гьеб лъугьун букӀинан. Ла яжузу ан тудагӀа, лъезе гьеб рекъоларила гьеб иш, илла фиман ижтамагӀа фигьи ал-гӀакълу вал-гӀилм, жиндилъ гӀакълуги гӀелмуги данделъарав чиясулъ гурони гьеб лъезе бегьуларинав. Цин-цин гӀакълу бугев вукӀизе бегьула, тӀарикъаталъул тарбиялда вугев вукӀизе бегьула, амма гӀелму гьечӀолъиялъ кьоларо. Чанги чи вукӀана, устарзабаз абулев вукӀарав, гӀелму букӀарав анани, гъосдаса устарлъиялъе багъилав чи вукӀичӀинав. ГӀелмуги букӀиз ккеларищ? Гьебги къварагӀула букӀиз. КагӀан сурукъо букӀулеб дов машин бачӀулеб ман къасе цо гурони фара гьечӀеб. Одноглазный атаман гӀадин бихьулари доб? Къоб лъалареб цинги шоферасда правый или левый. Бищунго хӀинкъарав гъов вукӀулари? Я. Фи ал-гӀакълу вал-гӀилм магӀан, ва ла яжтамигӀани фи шахсин илла надиран, гьеб бугила цӀан надирго гурони чиясулъ данделъулареб жо. ГӀелмуги ва гьединанго щиб бугеб? ГӀакълуги. ГӀелму абидал, гӀелмуялдасанги мурад ккола загьириябги батӀиниябги кӀиябго гӀелму. КӀиябго гӀелму. ВасигӀи садр, керен гӀатӀидав вукӀиз кколилаго. Керен гӀатӀидав. ХӀикъд, хӀасад, жахӀда, рецӀел буси. Гьанже устарлъун вахъана, дихъе щвана гур гьанже нуж, гьанже къалицулъияб хӀаласан абун вукӀиз белищха? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялъ Аллагь дедиламуни? Я. Гъов вукӀине ккола, гъоб устарлъун вахъизегӀан гъосе гӀемер чияс заралги абизе бугеб, зарал гьабун хадуб, жиндир кверщаликье гъол ккедал киналго тӀаса лъугьунги тулев аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялъул агьлуялда, цинги, жинца нужее щиб абилеб лъалищ нужедайин цӀехедал гъоз абураб: «Ахун карим ва ибну ахин карим», вац, хирияв вацасул, хирияв вацасул васинаб, гурищха, хирияв вац вугила, хирияв вацасул васги вугинаб. Аварагас щиб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Изгьабу антуму тӀулакъа», гурищ вуги? «Изгьабу антуму тӀулакъа». Цинги. ВасигӀу садр. ХӀасани сияса, сияса берцинав вукӀиз ккола. Гьанибехун цо бигъизабун, довехун вачӀун, довехун цо бигъизабун, гъовехун вачӀун, гъобехун цо бигъизабун. Гьаниб цо гьур гьабулаго хадубасан цинги щибха, рагьу биххун, рагьу гьабулаго гьур биххун, гьадинаб кашги базарги гьабулев вукӀун гуроха. Сияса. ГӀарифин битӀабакъати нас, гӀадамазул тӀабакъаби лъалевлъун. ГӀадамал ккола хӀайванал гӀадинасел чи. ХӀайваназул букӀула, хӀанчӀазул букӀула чанго батӀияб тайпа. Страус хӀинчӀ, цинги сокол, гурищха, цинги орёл цӀум, къадакун хӀинчӀ гьитӀинаб. Гьанже кӀудияб цӀумалъе кьулеб жо къадакун хӀанчӀиеги кьулеб бу. Зоопаркалда тезе бевлъи гъо. Тунгъос анкьидасан ракъун хвезаруна лугъура кинаги гӀисинабщинаб жо чӀехӀе-чӀехӀел цебе бан. Гьелъ гъов вукӀине кколила сияса бугевлъун, гӀадамазул тӀабакъаби жинда лъалевлъун. Цо хӀаким вачӀулев вуго, хӀалибалица вилълъулев вугев динияв нухалъулъ. Валлагьха, дуени дида ккола, цинги гьедин мун тезе бегьуларо, 500 истигъфарги, 500 салаватги. Ухьил хӀухьа биччал васеб кида лъугӀулебинав? Я, бегьуле динан? ТӀоцебе дакьула, дакьула, хадуб цин гьадин гьавула, додин гьавула, гьел ХӀасан устарас мактубатала хъвалеб бу, къуддиса сирругьу, жодоца цинги гӀалимчиясеги мутагӀалимасеги цӀикӀкӀун жо кьуларин абун. Гуриха? Кьезеги кьуларо цо хасаб стадиялде рахун гурони, хадубехун байбихьула цӀвал кьабизе чуда. Авалалда кьуларо, щай авалалда гъос муракъабиги гьарулел ругунани, латӀаифалги, хӀабсу нафасалги гьарулел ругун, тӀехь цӀализе рагӀизе вугев гъо? О, тӀехь цӀализе регӀуларо. Табаррукалъе, баракаталъе гъосие начальный авалияб жо малъула, гъов рехъалъ вукӀине баракаталъе. Хадуб байбихьула цинги щиб абизе? Хадубехун гъосда тӀад гьирлъезе гӀелмуялъул цо мархӀала даражаялде гъов щведал. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Гье, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасухъе хъвалеб кагътида хъвалеб бу, гӀадамазда тӀад вугев чи, устар вукӀа гъов, хӀаким вукӀа гъов, ушкулалда учитель вукӀа, директор вукӀизе те, мадрасалда директор, завуч вукӀизе те, гъов чи вукӀизе ккула, камураббия тӀуюр, хӀанчӀи хьихьулев чиясда релълъун, жиб-жиб хӀинчӀалъе жинди-жинди тӀабигӀаталда рекъараб жинца кьулев. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Мумаййизин байна гъараизин. Жинца гъодул гъаризиял тӀабигӀатазда гьоркьоб батӀалъи гьабулев. Цо чи вукӀула гӀодов виччарав. Цо чи вукӀула ццин бахъарав, хехав. Жив-живасул тӀабигӀаталда рекъун жинца хӀалтӀи гьабулев. Ва фитӀаригьим, гьезул фитӀратазда, рижабазда рекъунги, ва ахӀвалин, гъозул хӀалаздаги рекъун, гьединан хӀалтӀизе ккула руководитель. БакӀида гӀодов чӀезе Къайсархан гӀадинан, кӀиго телефонги цебе лъезе, дуе къватӀив цинги цо секретарьги чӀезайизе, гьелдаса бигьаяб жо щиб бугеб? Гури бугевха. Гьелъ сияса букӀизе ккола, гъов чиясул хӀалтӀи цебе ине кканани. Суратал гуроха, анучӀун цо сурат бахъана, дувацун цо сурат бахъана, гъувацун цо сурат бахъана, Инстаграм бугӀабуцун цӀезавуна, гурищха? Амма хӀакъикъаталда хӀалтӀи ине кканани сияса букӀизе ккола, сиясах. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколев, сияса чиясе щоларо ният бацӀцӀадаб гьечӀев чияс. Сияса, гӀакълу гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан чиясе бугеб тавфикъ, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ву, тавфикъ, данде билълъинаби, Аллагьас кьулила чиясе гъосул ният, ихлас халабун. Гьел асхӀабзабазе данде билълъи цӀикӀкӀараб букӀана нилъедасаги, нилъер заманиялъ гӀемераб технологияги бу, интернет абун, телевизорал абун, телефонал абун, азарго батӀияб жоги бу, амма данде билълъи гьечӀо, ще, ихлас гьечӀолъиялъ, бетӀерлъи букӀиялъ, цӀар букӀиялъ, ав досие хӀан политик, ас досие хӀан, дос асие хӀан, ас дов рехизе хӀалтӀи абун, дос ав рехизе хӀалтӀи абун, а вершинале вахизе хӀалтӀи абун, дова хъарамахъа хӀинкъияв, жинда аскӀов гӀагарлъулевщинав, талант бугевщинав чияс рикӀкӀад валагьизан вратараса рикӀкӀадегӀан, я. Эмаха хӀалтӀи цебе улеби? Эмаха мун вукӀулаха совхозалъул директорлъиган хурбакьулъ, хӀалтӀи чиги гьечӀого. Гурищха? Къад тӀасан гъадал хьвадун, къасе летучий мышал хьвадун. Гьеб куцалъ вукӀина, тӀувалъ вукӀизе рес бугеби? Данде билълъина букӀула ихласалъул къадаралъ. Ихлас бугунани чи хӀинкъизеги хӀинкъуларо, досда лъала арзуллагьи васигӀа, Аллагьасул ракь гӀатӀида букӀи, ва ризкъуллагьи васигӀа, Аллагьасул ризкъиги гӀатӀида букӀи, досда лъала, гурищха? ЮгӀиззуллагьу ман яша, Аллагьасе бокьарав Аллагьас кӀодо гьавулевлъи. Ва юзиллу ман яша, жиндие вокьичӀев Аллагьас гӀодовегӀан гьавулев вукӀиги. Гурищха? Жиндие бокьарасухъа мулк бахъулевлъи, бокьарасе кьулеблъи, гьебмаха гъов чиясул хьвадиги яшавги батӀаяб букӀун. Гьелъулана асхӀабзабазул хӀалтӀи кидаго цебе улеблъун, нилъер заманиялъ хӀинкъарал цӀуял чагӀазул хӀалтӀи кинха цебе кидавцин улар. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. فإن ظفرت به, дуда гьединав устар ватанани, гьал церехун нилъеца рехсарал жал ругел. Къасе лъулеб тӀагъур гӀадинасев чи гуроха, кӀичӀ-кӀичӀарав, век-векарав, иту бахъичӀев, гьетӀ-гьетӀарав, дица гъов щай абулеб. Цо цӀаларав чиги вачун, ниж цо пулана русулъе ккедал, дов цӀаларав чили гамуге дов заманиялъ, доб цинги цӀаларав чи дагьаб заман, цо ирс бикьизейин абун, дов вукӀарав цо херав бичӀчӀи буго чияс абун буго, фуланав цо къасе лъулев тӀагъур гӀадинасев чи вачӀанин, гурищха, къасе лъулев кӀичӀ-кӀичӀараб, цинги къасе лъулев тӀагъур гӀадинасев чи вачӀанин вачун ирс бикьиялъейилан. Гьанже дов чи лъугьана хадувехун устарлъи гьабизейилан. Досда щибго тӀарикъаталъул лъаларо. Щибго. Щибго лъаларо. Гьел хӀуббу рияса бетӀерлъи букьия чи беццги гьавула, гӀинкъги гьавула. БетӀерлъи букьиялъ. Цебеянго 90-х годах нижер русулъ букӀун буго, дун гьитӀинаб мехалъ букӀараб буго анкьгояс кандидатуралъун бугавуллъиялъ. Цо гӀагарав васас абуна жинца гӀурмус гьавузалъун магъил сторожлъун арав чиясда цебе гъоб абидал, ос абунила гьаб русулъ гӀадуллъуларин жив вищун гурого, сторож. Тут ичӀабилев гъовгих. Жив вищун гурого. Чиясда жив агьлу вугев гьечӀеб жо лъангутӀиялса кӀудияб балагь щибго гьечӀо. Гьеб буго гьаб уммат нахъе ккеялъе ккарал асбабасан. Жив-жив чиясе кьураб агьлулъи бу эбелалъ гьарулеб махаго. Гьав агьлулъун гьалъе вуго, гьав цо агьлулъун гьалъе вуго. Гьелъ абула: «كل ميسر لما خلق له», Аллагьас жив-жив чи жиндин-жинде вижараб мах гъов жо гъосие бигьа букӀула. Гуриха? Бигьа букӀула гъосие. Дуда гьединал шурутӀал, нилъеца рехсарал шурутӀал ругев чи ватидал, тӀарикъаталъул устар, гурищха, «فألق نفسك عليه», дуца дур напс гьесде тӀамун те. «وحكمه في جميع أمورك», дуца хӀакимлъунги ккве дур кинаниги ишазулъ. КъутӀа-сутӀун кинабгоги гьабун ун гуроха устарасухъе. Пулана устар, гьанже пуланай гӀадан ячизе цинги бокьун мухайнав абунги гъой кинавги абун буго. Гьелъ устарзабаз абулеб букӀаралсан ккола жиндихъе рачӀунел къутӀизе къутӀун ретӀелха. Гурищха? КъутӀизе къутӀун кинавги хӀадурун гьанже букъилищ букъиларищинав. Авалалда гъуре тукаде ххан бусизе улеб махаго цӀехезе ккола началалда гьабилищ гьабиларищилан гури вугеб. «وارجع إلى رأيه», мун гьесул пикруялде ус, «ومشورته», гьесул гӀакълуялдеги, «في كل شأنك», дур кинабго ишалъулъ, «واقتد به في جميع أفعاله», мун гьесда нахъвилълъа гьесул кинаниги афгӀалазулъ, «وأقواله», акъвалазулъги. Амма нилъеда лъазе ккола шаргӀалъулъ загьирияб куца цо жо гьадинахун бугунани, дов устарас гьаб куцалъги гьабулеб бугунани, гьеб маха нилъ шаргӀалъул нухалда ине ккеха. Гьеб абуна живго муфти АхӀмад-хӀажияс кабинеталда жанив, дун Хасавюрталда витӀизе Махачкалалде ахӀараб мах. Жиндицайила цо халлъичӀого кверал рурхулел рукӀун гьечӀила тӀубанха тӀадегӀан. Гьанже гъов вугев цо гӀалимчияс абидал гьадинан тулев вугин абун, цо-цоял лъун гаргайзе дов устар вугин, досда лъаларищин гьаб добин абун. Хадуб гъос абунила жинда гъов гӀалимчияс, дуца цо-цоял гьадинан тулев вугин, гъов гьадинан хъван вугин тӀухьдузейилан. Муфтияс абуна, жинца асул адаб гьабулила гьагъав жив витӀизавуралъухъин абун. БичӀчӀулев вугин нужеда? Я. Дун ЧӀикӀав дарсал кьулев вугеб махалъ авалалда. Нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀил вуго Махачкалалдаго ГӀиса МухӀаммадилан, лъалев ватила нужеда. Дихъ Жинхъаги гъол кверал гьадинищ хутӀулел рукӀарайиле гъос абуна, мугӀалимила, гъол мутагӀилзабаз абулеб бугила, дуца гъол кверал рухулел гьечӀин гьабин абунха, цо-цо кӀинерха дидехун цин петев. Нец абуна, тӀухьуда кин хъван бугеб, МухӀаммад? ТӀухьуда хъвавухъе гьабе, гурищха? ШаргӀияб тӀехьалъул хӀукму, шаргӀияб хӀукму, шаргӀияб тӀехьалдаса мус. ТӀарикъаталъул правилаби тӀарикъаталъул имамзабаз хъвараб бакӀалдаса мус. Нижеца нужеда цуяс абунани, Сайгидин авулевицаха, хӀурматияв Сайгида, цо какил фуланаб хӀукму балагьин абун. Сайгид ватулевида китабу никахӀаласан гъов какил хӀукму балагьулев. Гъосда абизе буго нецц, ле, мунагьал чураяв. Гурищха? Гьеб китабу никахӀаласан гуро балагьулев, гьеб хӀукму балагьула китабу салаталасан. Жиб-жиб жоялъул бакӀ букӀулелъидал. БукӀинарищха? ГӀакъидаялъул масъала бугони гӀакъидаялъул тӀухьдуздасан. ШаригӀаталъул хӀукму бугони шаргӀиял тӀухьдуздасан. ТӀарикъаталъул масъала бугони тӀарикъаталъул имамзабаз хъван нахъе таралдасан. Гьедин гурищ букӀизе кколеб? Жиб-жиб жо бусизе ккола жинди-жиндир маргӀа, жинди-жиндир бакӀалдасан. Дуе рулъ къварагӀараб маха рулъул хури вайне ккела. Дуе пурчӀина къварагӀараб маха пурчӀинадул хури вайне ккела. Дуе багӀаргьула къварагӀараб маха багӀаргьали хури вайне ккела. Амма дуе рулъ къварагӀараб маха багӀаргьали хури вайгулев, багӀаргьула къварагӀараб маха пурчӀинадул хури вайгулев чи тӀуварав вукӀулев? Я. ВукӀулев, вукӀуларев ва? ВукӀулар. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола нилъеда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Фанатизм бегьулар. ТӀарикъаталъул рахъги ккун цоял лъугьана имамзаби хъвазе. Имамзабазул рахъги ккун цоял лъугьана суфиязул рахъ хъвазе. ГӀакъидаялъул рахъги ккун цоял лъугьана кӀиялго хъвазе. Как раз гьел жалаз ккезавуна исламияб дин гьаб бакӀалдеги, жиб-жиб бакӀалдеги ун бусизе нилъеда тӀад гьабураб заманаялъ диналъ гьеб нилъеца цӀуничӀого. БичӀчӀанго нужеда? Гьелъ нуж дихъ балагьуге. Гурищ руге. Цин-цин дихъа тухлъукьего мекъса ине бегьила жо. Фикъияб хӀукму бугун гьав мутагӀалимас дица дарс цӀалулаго цӀалулеб буго фикъияб тӀухьудасан, МугӀиналдасан, Мингьажалдасан, пуланаб куца. Дуеги балайчӀого, дица гьадинан кверал русиялъул, дихъ балаялъул магӀна щиб асул? Вакътади бигьи, мун гъосда нахъвилълъа, фи жамигӀи афгӀали, кинаниги афгӀалазулъ, ва акъвалигьи, гъосул рагӀабазулъги, илла фима якуну хассан мингьа бимартабатил мушайхати, цо устарлъиялда хасаб бакӀни хутӀизан. Мисал нужее, мун кинабниги жоялъулъ иссуда нахъвилълъайин абураб маха 100 на 100 иссуда нахъвилълъи бачӀулев гъуба? Я. БачӀуларо. Щегурелъул цо-цо жо букӀула школада, ниж ругеб маха, кроме до 16 лет инамуги букӀулан цо-цо жо. АхӀмадихъ балагьулев квешха, АхӀмад дагъав лъаларо, щай вуго, гьанже демократический колхозалда гӀарав гьавурав чих. Гьеб букӀана до революцих, до демократии. Цинги кинабго рахъалъ нахъвилълъи магӀна кьоларо, гьеб ккола аксарияб, амма цо-цо жо букӀула хасаб, эбел-инсуда хасаб лъимал гӀахьаллъуларе гуревги. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе ккола, хасго устарлъиялда хасаб жоялъулъ. Гьел Жунайдул Багъдадияс абулеб букӀаралдасан ккола, щибилан? Авалалда жодода нахъвилълъарав, авалалда жал рукӀараб куцалъ жо жинца хӀалтӀи гьабурав жив тӀувитӀаравлъун лъугьанила, ахиралда жодода нахъвилълъарав, жал камиллъиялде рахидал жодохъего гьавизе лъугьарав къусаравлъунги лъугьанила зиндикълъун. Зиндикълъунха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ балайзе ккола дов устар авалалда кин вукӀарав, бичӀчӀулев гури. Мун пут классал вуго, мун балай пут классал дов устар кин вукӀарав. Мун кӀиабилеб классал вуго, мун балай кӀиабилеб классал дов устар кин вукӀарав. Мун балавги пут классалаги вукӀун, мун лъугьунге дов устар доктор вахъараб махалъ кандидат досухъего гьавиз. Белищха? Бегьуларелъидал. Жиб-жиб жоялъул уровень букӀула, доб уровень. كمخالطة الناس, гӀадамазде жувахъуялда релълъарабха, ومداراتهم, доздехун хӀалтӀи гьабиялда релълъараб. Мисалалъе, устаргиха жувахъуялда руго олигархалгун абун, олигархалгун, олигархалгун жувахъуван, жувахъуван ругон, ахирала цинги такъияги лъун, чӀумалги хъадине ккун, вара хӀузуралда вукӀарав, цо лъагӀелдасан вихьулев, кепкаги лъун, очкабиги ран, футболкаги ретӀун, джинсги ретӀун, гьадигамун магалъун. Я. Щай гъосда лъачӀого, гъо устарасул даражаялда жив гьечӀевлъи. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев бищунго гӀемераб бурхьи загьруялъ хвезарулел чи, бурхьи загьру бахъулел чагӀазул лъимал ругила, иссухъ гӀадин гъо бажарулеб инав. Гьединанго бищунго гӀемер дуниялалъ гьалаг гьарулел чиги лъикӀал чагӀазул лъимал ругила, устарзавазул рукӀа, гӀалимзавазул рукӀа, иссухъ гӀадин бажарулебин абун, дозго гьарурал жал гьаризе гъолги лъун, ахиралда къватӀи чӀварал гурищха? Гьеб кив хъвадулев вугев? Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяла хъвадулев, цӀале тӀубас. Гьелъ чиясда лъазе ккола жиндир макъам, иссуца абун щинаб жо гьабизе лъимал лъугьине бегьуларо, цинги лъугьанани, доб бурхьи загьру бахъулел чагӀазул лъимал бурхьица чӀвалел гӀадин, иссул гӀадин талант гӀолебилан дов бахъизе лъугьун, чангиял хунги ратун. Цин дов эмен вугеб даражаялде щун вугищали балагьизе ккола. ودعوة القريب والبعيد إلى الله, рикӀкӀадавги гӀагаридавги Аллагьасде ахӀиялъулъ, وما أشبه ذلك. فتسلمه له, гьелда релълъарабги дуца устарасде тӀамун телила, гьел жал гьаризе мун лъугьинаринав. Нилъеца гьаниб телеб гьаб дарс, гьаб бакӀал хехго цӀалулеб бакӀал гьечӀо, гьаб кӀвар бугеб бакӀал. КӀвар бугеб бакӀал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хутӀараб нилъеца тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. والحمد لله رب العالمين.